Hercules! Tinapalabas, binalaagan nila kay Fermin dagiti tattao nang runa iti pamilya ni Oswaldo. Iti daytamot la agundaway, nakagtengan da Hercules ken Nympha iti lugar a nakariknaan da iti peligro. Nasdaaw ni Nympha, iti makarikna iti pannakabalin ti maysa nga inkantado ken inkantada. Sinurot da Hercules ken Nympha tinagturungan ti dragon a nakita da, ngem kellat metlang daytoy a nagpukaw, akadwana ni Boyet. Kabayatan na, agsarsarita da Hercules, lakay Fermin ken ti asawa na. Itagagayem, denggan yu ti tuloy ti makalawas sa serye tayo anapauluan. Ti Singsing ni Reyna Mangmangkik. Dito'y drama tayo, Hercules! Kayat asawon dayta. Nabayag matan ana italimang dayjay a Singsing. Pudnaw. Saan mi aginandat nga alain ti Singsing? Gaputa dakas laeng ti ibunga na. Iso binambantayan milatan. Nabayag mo na panaway na saan kami ang nakasubli iti inkantasya. Dakas a tao tinang isuot iti Singsing. Iso nga agpagad itanday to'y alugar. Anya? Addaken ka ti pannakabalin ni inkantada diwan. Kat si kalaang ti makaparmag iti dayja sa iro, Hercules. Nagparang ka din dayjay sa iro, Nana Sofeng? Saan pa'y? Ngam sigurado nga agparang to dayja sa iro. Gaputadaken kuanan ti pannakabalin ti Singsing. Anya? Panggap mi kumante agsubli di inkantasya. Ngam kayat mi pa'y atulungan dagiti tattao. Mabaan iti panang balaag ko kadakwada. Tata Fermin. Pudno nga immortal kami. Ngam nababala nga klase iti pannakabalin may. No idilig iti pannakabalin dagiti kabusor. Saan mi ida kabaila na parmakain? Tata Fermin. Pudno launay ti imbaga ti asawa Hercules. Da kami dagiti klase ti inkantada a para bantay laeng. Kabailan mi ti agsakripisyo itinagan ni inkantada diwan. Kapanunutan gayam amin daytoy ni inkantada diwan. Wain Hercules. Wen gayam. Sa dino itante ayan ni inkantada diwan. Ha? Kayat mi amaamuan no sa dino itanti ayan ni inkantada diwan. Awan ti makaammo. No sa dino itanti ayan ni inkantada diwan. Anya? Kalpasan ang nakarwar ni Reyna Mangmangkik iti nakaipupukan na angipan tinwang. Isumat ti panagpukaw na. Anya? Dayta ti agpayso. Kaya't kumat asapulan ni inkantada diwan. Ngamjak ammo no sa dino ti ayan na. Hey, ti awanan ba ay naray na Mangmangkik? Nalabit nga impupok na mo't ni inkantada diwan. Anya? Dumteng tulat ta ti ipupusay dayja aray na Mangmangkik. Ipupusay ni Reyna Mangmangkik? Kunayo, Tata Fermin? Wain Hercules. At dapagpatinggan ti amin. Kada kami apara bantay. Ammo minuan niya ti makaparmag kini Reyna Mangmangkik. Dayta ti kayat ko amaamuan. Tapno siyak amismo ti mangparmag kenkwana. Awan dito'y lubong yu at tao ti banag a makaparmag kani Reyna Mangmangkik. Anya? Pudno dayta, Hercules. Sa dino ti pakasarakan dayta abanag nga ibagbagayo, Nana Sofeng. Iti lubong ti sipnget. Anya? Lubong ti sipnget? Sigaon kadagiti nagkauna nga ari iti lubong ti inkantasya. May sa asabong ti mangmangted iti biyag kay ni Reyna Mangmangkik. Sabong? Pudno tinangag mo, Hercules. Ti sabong ni patay a masarakan iti lubong ti sipnget. Ti makaparmak iti naulpit a Reyna Mangmangkik. Aging gaita, kasladyak pa'y lapat dyan tinakita ta at dragon, Oswaldo. Uray siyak.
Dakkel a dragon ti nakita ta. Kasanun no nagipugso dayjay iti apoy. Sigurado nga ado kada tayo ti madangran. May saday ti apartaan, Oswaldo. Tila ang pagsidaawak. Kasano nga amo dagiti agasawa, nga ada kastoy ang mapasamak. Day tamat ti agay ay ayam iti isip ko, Nina. Asino da talaga? Apay nga amuda nga da peligro ang mapasamak. Binagaan ni Tata Fermin dagiti tattao. Ngam saan dapat patyan? Ibagada pa yan nga agbala ti lakay. Aklunak ajak mo't patyan dagiti imbagbaga na idi. Ngam idi agangay. Pudno gayam. Nakita tanti dragon. Anya nga tapay ti sumaron no ang mapasamak. Jak amo, Nena. Jak pa'y mo't nakasarita ni Tata Fermin. Siya kaun ti mangilawlawag ken kay ti amin, Hercules. Dumngag ka na imbag. Uwan, Tata Fermin. Nakasagana ak adumngag. Sakbay a magteng mo ti lubong ti sipngayt. Hagdalan ka pa'y iti adu a panubok. Anya? Iti ungto da iti alubong ti pakasarakam iti awagan me atartaros. Tartaros? Kunam, Tata? Wahin. Nagan ti lugar dayta. Ngagturong iti lubong ti sipngayt. Anya? Nukas pangarigan tabadanon mon ti ungto ti lubong. Makakita ka iti bulalayaw. Abo malasiw iti sabalipay a lubong. Anya? Kas may sa atagabantay. Amok ti dalan nga agturong iti lubong ti sipngayt. Tata Fermin. Day tatigalad nga dakada kami atagabantay. Ngamsan kami basta makastrag kadagiti sagrado arwangan. Gapo tadagiti laeng man nakabalin akasken ka ti makastrag. Anya? Ulitak nga ibaga, Hercules. Nababala nga klase iti pan nakabalin me. Isuasan mi ama ibturan ti bara, ama ipalpalais iti angin. Anya? Apo iti dalya satem. Sakbay amagteng mo ti lubong ti sipngayt, Hercules. Nabayag ti panagsarita da Hercules kan Tata Fermin, Nana Sofing. Wen nimfa, pagsarsaritaan dati maipapan iti lubong ti sipnget. Anya? Lubong ti sipnget? Awan ti asino man kada tayo ti makagtang iti dayjay a lugar. Pudno dayta nimfa. Ngem, dagiti nangangato a klase ti pannakabalin, ti mabalin a makagteng iti dayjay a lugar. Sa bagay! Kas kumaken ni Hercules, nimfa. Adaken kwa na ti pannakabalin ni Engkantada Diwan. Isulaeng ti addabael na amapan iti lubong ti sipnget. Kabailan nga ta ni Hercules ti mapan ijay lubong ti sipnget. Sapay la kumata kabailan na, nimfa. Sa bagay, nila ang Engkantada Diwan ti nakastrek iti lubong ti sipnget. Ginandat ng alaan ti sabong ni patay. Ngam saan ang nagbaligi? Pudno dayta, nimpa. Saan tayo mo't nga amunoan niya ti rason? Taapay asaan ang nagbaligi ni Engkantada Diwan, anangala iti sabong ni patay. Nang nangakunday ta sabong ni patay. Ngam tsak amo aday tagayam ti makaparmak ka ni Reyna Mangmangkik. Ti sabong ni patay, ti mangmangted biag ka ni Reyna Mangmangkik. Apay ka di, Nana? Wen, malagip ko dagiti imbagbaga idi ni Ari Dulaw. Nga anya? Nga addapay kabsat ni Reyna Mangmangkik, nga agnanaed iti lubong ti sipnget. Nangagkungagpay sunday ta ka ni Ari Dulaw. Nga dakabsat na rin namang mangkik nga agnanaad iti lubong ti sipnget. Nalabit aday ta ti rason,
No apay asaan ang nagbaligi ni Engkantada Diwan anangala iti sabong ni patay. Oh no! That is possible, Nana Sofing. Ha? Posible lakit ti dayta nga imbagam, Nana Sofing. Nagtignayan da draguna ken higanto. Babaan to'y bola kristal. Mabuyak ti aramiden da iti lubong dagiti tattao. Sigurado nga agparang tumot lang dayjay a Hercules. Kat salakniban na dagiti tattao. Maulit-ulit lang dagiti pasamak. Kastoy matla ti aramiden idi ni Engkantada Diwan. Laplapdan na dagiti planok. Kontraan na ti pannakabalin ko. Ngamuray pa'y pagpipinasaan dati mang bantay kanyak. Saan dantong agbaligi? Jaki palobo sa maatiw nak ni Hercules. Tapno saan na maulit ti pannakaipupok ko iti datdatlag ang ipon tinwang. Saan nakidi anagan-anad, iso anay pupuknak ni Engkantada Diwan. Ti espada day di si matar ti naramat na kanyak. Ngam saanan ngagbaligi pa'y kanyak day jay nga espada. Gaputa amukon ti kababalin na. Naska namatay ni Hercules. Tapno maaramid ko aminan akayat ko. Apay, Hercules. Napauli magkamatayin. Posible nga ta. Nga impan ni Rey namang mangkik ni Engkantada Diwan iti lubong ti sipngat. Ha? Nukas taman bilang ti naramid ni Rey namang mangkik ni Engkantada Diwan. Sa anak nga agpangadwa nga agturong iti dayjay a lugar. Hercules. Si kagayam tinangital ka ni Engkantada Diwan iti pannakabalin na. Wan, Tata Fermin. No kasta nga raod, saan ka agagangay a tao? Wan, Tata Fermin. Maibilang kamot kada kami, Hercules. Naipasngayak iti daytoy a lubong. Ngam nakita kong ti lubong ti Engkantasya. Ha? Agraman ti sagrado a lugar iti Engkantasya. Asakupan ti pagaryan ni Ari Dulaw. Nagtengmaon ti pagaryan ni Ari Dulaw? Wan, Tata Fermin. Iti dayjay mutla a lugar ti nagtaudan mi kini Sofeng. Awan ti sabali a makastrek iti dayjay a lugar no gagangay lang nga tao. Pudno dayta, Tata Fermin. Nagtaudak iti kapuunan ni Engkantada Diwan. No kasta nga raod, may saka a prinsipe. Wan, Tata Fermin. Prinsipe ti awag da kanyak da Ari Dulaw. Kastamot ti awag kanyak ni Nimpa. Ngam kinunakan kwa na, a Hercules latan ti awag na kanyak. Rumbeng nga rod nga awagan kamot iti prinsipe. Gaputan ay tati maiparbang. Hercules latan ti iawag yu kanyak, Tata Fermin. Kas paganurutan dagiti Engkantado akas kada kami. Rumbang lang nga awagan mi iti prinsipe, ti tao ang naggapu iti kapuunan dagiti maingal nga Engkantada, akas kini Engkantada Diwan. Tata, kidawak kuma, nga awagan daklaangan iti Hercules. Gaputa dayta tinakairwama kon dito'y lubong ang nakaipasngayak. No iso ti pagayatam, iso ti masurot, Hercules. Nangato ti respeto ken ka, gaputa may saka a prinsipe. Agyamanak, Tata Fermin. Sika ti banwarmi. Amumot siguron tinagtaudan ni Engkantada Diwan. Amo kon ti amin, Tata Fermin. Naibaga amin ang kanyak ni Nimpa. Hercules. Punasan yun ti agdanag. Gaputa adda aklaang dito'y amang salaknib kada kayo.
Kastagayam, Nimfa. Adun ti saan mi nga ammo, manipod na ibaon kami nga agbantay iti daytoy alubong. Agpapada tayo laang anaibaon iti dayti alubong. Engkantada Sofing. Siyak matlati dinutukan ni Engkantada Diwan. Amang bantay kanisatnipan anwang. Ha? Saan nga mo dagiti kapuunan ni Hercules? Abang bantayak ida. Impupok ni Engkantada Diwan ni Reyna Mangmangkik iti ngipan ni Satnipan. Anya? Awanan ti baal iti ni Engkantada Diwan. Amang kontra iti pan nakabalin ni Reyna Mangmangkik. Isu nga inaramid ti Engkantada Diwan. Ti pigsa ti maysa anwang. Ha? Masirip ni Reyna Mangmangkik. Ammo nang agkapsot ti pan nakabalin ni Engkantada Diwan. Iti dayti alubong. Isu nga impan na ditoy. Kat ditoy matla alubong ti naglabanan da. Nimfa. Nagbaligi ni Engkantada Diwan anang ipupok ka ni Reyna Mangmangkik iti ngipan tinwang. Agingga anak ipagtaang matan iti dayti alubong ni Engkantada Diwan. Nagbiag akas lagagangay a tao. Iti saan ang nagbayag? Naamon na ti maysa mortal nga agnagan iti hermano. Ha? Natanda iti relasyon. Kat nagbunga ti ayan-ayat da. Agingga anadanon ti henerasyon ni Hercules. Kastagayam, Nimfa. Planado ti amin agaraw ni Engkantada Diwan. Amay pas nga ito, ti mangtawid iti pan nakabalil na. Anya? Natungpal day taapat to, Engkantada Sofing. Isu ita ni Prinsipe Hercules. Prinsipe Hercules? Juan, rumbag ko mga awagak iti Prinsipe Hercules. Ngam isu matlatinag ko na, nga awagak laangan iti nagan a Hercules. Kastagayam. Nila ang Hercules, di nakaipatawidan ti pan nakabalin. Gaputa iso ti na ituding amang parmakto kani Reyna Mangmangkik. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di yuliwan na denggen ti tuloy ti makalawas sa serye tayo anapauluan. Ti singsing ni Reyna Mangmangkik. Dito'y drama tayo, Hercules. Insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulyiser. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Hercules! Agyaman kami itingkay panagdingeg.